Bonjour à tous. Après une mission sur Conakry, la capitale guinéenne. Ah oui, ne voyez pas nos habillements, hein. Donc, on vient d'une grande cérémonie. Vous savez, aujourd'hui, c'était la cérémonie de la remise des diplômes pour la 17e promotion du Centre Konkouré, baptisé au nom de Mariam Touré, la journaliste la plus choco de la Guinée-Conakry, hein, la petite villageoise. En tout cas, nous sommes là, voilà, je vous présente officiellement la maison de notre Néné Biro mondial. Donc, je suis en équipe, je ne suis pas seule, il y a le caméraman. Voilà, il y a aussi Aïssatou Abé, elle fait partie de l'équipe de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On peut la prendre en image, là. Aïssatou Abé, c'est elle qui est là. Elle fait partie de l'équipe de l'ONG. Allez, comment a été le voyage d'hier ? Super. Super. Alhamdulillah. C'est vrai qu'on était en deuil, hein. Nous sommes en deuil jusqu'à présent. Nous avons perdu un de nos patients. On présente toutes nos condoléances à tous les partenaires et à tout le monde, c'est ça ? D'accord. Et là, vous voyez aussi Oumou qui est à mes côtés. Oumou, déjà, c'est ma CP mondiale. Donc, elle fait partie de l'équipe de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. Elle est en séjour à Mamou pour non seulement visiter les actions de l'ONG, en plus aussi pour ramener le corps. Parce qu'hier, nous avons perdu un de nos patients. Et Jam, ça va, et le voyage ? Alhamdulillah, ça va. Ça a été ? Alhamdulillah. Tu as les nouvelles de monsieur Barry ce matin ? Oui, il va super bien. Très bien. Oh là là. Elle a fini ses études universitaires, elle a son diplôme. Donc, Assistance Humanitaire d'Urgence, c'est l'ensemble des cadres. C'est ça, c'est important. Des futurs cadres, hein. Très bien. Alors, assalamu alaikum. Alaikum salam. Ɗon e jam, no hayfi ? Alhamdulillah. Dieu merci. Je vous présente le vice-président du conseil de quartier, c'est ça ? Oui, c'est ça. De Sere. Oui, alhamdulillah. Vous avez aimé le travail ? Ah, vraiment formidable. Wow. Vraiment formidable. D'accord, c'est bien. On va visiter alors ensemble. Ah, ensemble. Il n'y a pas de souci. L'accélération est de taille. Ah oui. En tout cas, moi, j'ai beaucoup aimé. Wow, ça fait plaisir. Grâce à vous, ɓay ɗon anndi ko ɗon walli men fii ndiyan. Il faut reconnaître que c'est le, ko chantier tawata, meɗen weltori. Venez, venez, y a pas, venez, s'il vous plaît. Chantier o meɗen weltori parce qu'on walli men moƴƴa gila sunno fuɗɗa kono woni addude ndiyan. Ɓay menen men adduno forage e tantiraaɓe amen wonɓe extérieur rokkuno men ndiyan. Kono malheureusement men heɓaali. Men waɗi deux contrats, y a pas eu d'eau, y a eu échec. Donc, mais alhamdulillah, vous nous avez aidés gila ndu suudu fuɗɗa. Kono woni men jonnude ndiyan. Donc ça va. Assalamu alaikum. On e jam? No hayfi? Wow, faites du bon boulot. Golle mon e laɓaama. Et j'avoue qu'il y a eu des partenaires qui m'ont demandé numéro moɗon on quoi. Yimɓe buy no diilan, woɓɓe no fala darnugol suudu telimile, woɓɓe même no woni kadi, il y a deux personnes, il y a même un qui est en Allemagne. Ɓe lanndi lan fii numéro maɓɓe, golle ma ɗen, ça va, ɓe hiɗi moƴƴa non. Waaw. Donc, on gayni crêpugol ga fof. Mais hari men alaa ga chéri, mais a yanki ko men arta, men yanki kadi men heɓi fatunde. Immo, goɗɗo goo men naɓuno ñawndugol, ɓen ɗon kadi feƴƴini hanki. Ko ɓen men addi ɗo, ko so men iwi ɗo men yaa wattingo ka alansara ɗo. Ayi. Haray jooni ko installation douche on manki ne. Ok, jooni innugol on gayni waɗde ɗum ɗon ley ga, on no, comment je peux appeler ça? Béton on, nous on s'en occupe de ça aujourd'hui. Nani? Golle mon ɗe laɓaama moƴƴa non. Mais baafe ɗen on fixaali. Ok. On anndi carreau mbay watta ko béton watto. Ok. En tout cas, c'est le maître, c'est lui qui est là. J'ai quand même aimé le travail, hein. On peut visiter derrière la maison. Ɗiɗi siman no manki ne. Ko ɗum noon, toon, ok, toon ni, parce que ɗo anndi ɓeya kadi ɓe carreau ɓe ngara yala siman. Njaaren ndin noon. Ye. Ah. Ok. Il n'y a pas de souci. En tout cas, il nous faut encore un chargement de ça parce que ɗon anndi ɓe carreau ɓe waɗa, on va sortir. Ɓe kadi, e courrier on kadi ɓe. Merci, merci d'être dans cette organisation. Assistance humanitaire d'urgence après la cuisine dehors. Voilà, ce sont les toilettes qui sont là. C'est magnifique. C'est juste super. Waouh. Oui, oui, oui. Salamu alaikum. On e jam? No hayfi? Golleeji no woɗɗaade. Barka nani? Je vous rappelle que c'est l'équipe de Daman là. Waaw. Wurgo woy koy laɓaama ɗo faɗaali ne? Ok. E o waɗu kadi terrasse fii wurgo woy koy. Kono ngoy ɗon civilisé moƴƴa. Acce hakke ɗo met. Waaw, golle ɗe labaama moƴƴan, vous avez vu? La maison est très jolie. Et voici aussi les toilettes, waaw. Nene Jaari. Ah oui. Alfuɓe ɓura juutugol. Allah, wallahi, wallahi. Merci à vous. Merci à vous. Vraiment. Ɗon e jam. No hayfi. No hayfi. Ala. Pay koy koy. No fowde ma. Jam to on ndikki? Min ɗemende. Jam to on ndikki? Mi waawi no ngana jam balɗe jom duuɓi. Jam cellal. Ɓey am. Bari lobe. Koto Baylo no e jam, o yetta mo lando si ɗon e jam. Awa. Jarama yalla. On jaram, ɗon e jam pay koy koy. Wayyo. Oya ga, oya wiyete ɓe Mody Soumaré la, koto. Koto? Koto no e jam? Wo ma. Ɓe fof ɓe e jam? Wayyo, anti o ñoowi. Mene ko bambi jam. O yi suudu mon no? Ay, fii jooni. O yi suudu mon no? Nene Mbiro, o yi suudu mon no? O yi suudu ndu? Ayi. Ayi, o ɗuɗa luttuyaade. Labaama. Labaama ɗuɗe am ɗe. Labaama ɗuɗe luttuyaade. Allah wonnani boobo ɓe. Allah waɗu barke e maɓɓe. Allah waɗu hijaabu e maɓɓe. Allah ɓeydu jawle e jam. Amin ya Rabbi. Cellal duuɓi. Amin. Jom mon ɓe. E jam ɓe salmina. Awa. Hannde ñankaɓe tigi ɓe ara jom ɓe yetta o. Inde mon ko no e jam. Ɓe jam. Ɓe yettude o biro. On ɓiɗɗam ɓe saɗi mon. Awa, awa, awa. Saɗi moɗon. Awa, awa. Min damen. Awa. Nene o waawa ƴettugol tuggol ɗum yanka yaasi. Wayyo. Ɓandu ndun ɗaati jooni. Tantiraaɓe amen, Sista Jiba, wontirɗo Toulouse. O soolani on kadi ko waawi ton kon yaarde ni. Sika suudu ara, si ɓe jonti on suudu ndun hara waɗay ni. Mi publia ñan hannde on image ɗo. Ari dey, ari dey, ari dey, fofo dem ɓen, ari dey yan, ari dey yan, ari dey yan. Ari lamɓe. Ari lamɓe am. Aïssatou, viens ici. Ari lamɓe am. Ari moɗon. Tew Sumaane. Nene. Na? Naala. Eyi. Fofooɓe ma. Ɓe jam. Mawɓe ɓen. Ɓe jam. Hannde non no ɓutti. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Salama bandango. Yo Allah suuɗa yittiraaɓe. Allah. Suuɗa mo ko bulu. C'est le rôle de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. On s'est tellement habitué à des émotions, donc on sait même maintenant, voilà. En tout cas, merci à tous. C'est l'équipe de l'ONG, hein. Merci d'être là. Courage à toutes ces personnes qui nous ont aidés à concrétiser le rêve de notre maman mondiale, notre Néné Biro qui est connue sur le plan international. Il faut reconnaître qu'il y a... Wa alaykum salam. Na, il est là? Dis-lui de venir dire bonjour. No fofooɓe men ɓen. Mi yii ɓe, ɓe jaaraama, Allah jaaraama. Du'ane lamɓe. Du'ane lamɓe yo sirri. On va marquer la pause. Du'ane lamɓe.